Okay, matau sa tiko qo na Facebook. Donu. Five past nine, okay. Dou sa tekivu, e? Io. Isa, malabula Ratau. Malabula. Vinaka vakalevu, sa oti toka qo na 9 ena 6 na miniti. Qo ga California, ni bula vinaka na veiwekani, na noda, ni sema tiko mai na noda vanua lomana Viti, ni bula vinaka na noda veiyasana 14, ni bula na noda turaga, marama bale i Viti, kemuni na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai, ni sa bula vinaka. Keirau tale na veiwekani qo, keirau sema tiko yani qo na Facebook Live, e California, Santa Rosa. Dua tale na noda siga ni veiwasei kei na veivakararamataki. Ena ulutaga sa dau biu tiko yani na Facebook. E baleta na nodra rai na turaga sa bale, turaga ni ta, Sakeasi Butadroka. Ena veika ena nomutu me baleti keda na kawa iTaukei. Sa kavica tiko ni macawa ni rau veitalanoa tiko qo, au vakavinavinaka vakalevu. Sa tiko tale qo turaga tau Joe Waqabaca. Ratau, ni bula vinaka. O, caucau vuku tiko na neirau sema ni veitalanoa se na Wi-Fi ena Facebook. Just a minute. Ia, au vakabula mada yani vei kemuni na veiwekani ni sa sema rawa tiko mai na Facebook. Manasa Kikau, ni bula tu, vinaka Tiki. Bula vinaka na veiwekani Josese Balisiga, bula vinaka Velisi kei Joe. Da sasaga na iTaukei kei Viti. Io, dina sara. Na sema tale mai qo Tau Joe. Tau Joe, ni vinaka, ni rogoci au? Donu, rogo vinaka. Ia, au vakabula tiko mada ga vei ira na veiwekani era sema tiko mai qo. Elijah Senicedrau, bula, bula vinaka Ratu Letia. Ia sa tiko qo turaga tau me sa vakuria sara na noda veiwasei na yakavi edai. Ni vosota ni so na gauna au na rai sobu tiko, baleta niu vakawilika tiko na nomuni comments. Au na share taka tale tiko ga na veitalanoa qo ena so tale na matabure, na pages ni Facebook. Ni bula vinaka tau. Sa bula vinaka Ratau. Daru vakuria tiko mada ga na nodaru veitalanoa me baleta na ulutaga ni turaga ni ta, Butadroka, kei na so na ulutaga sa tiko vei kemuni na tuvatuva me baleta na noda vakanananu, me baleta na kena sa na duri tale e dua na pati, ko e noda dina na kawa iTaukei me na qarava na veika eda tagica tu ena veiyabaki sa oti. Vaka sa dau vakaraitaka tiko mai o turaga ni ta Butadroka, kei na noda vakanamata tu ena veiyabaki sa tu mai liu. Da raica tiko dina sa veisau na matanitu, ia se tiko ga na noda kauwai na veika me baleti keda, na noda qele, na noda iyaubula na kawa iTaukei. Vakalawataki tu, e vakadredretaki tu vei keda na kena toso. Bula vinaka Tatau. Vinaka vakalevu tau. Vinaka vakalevu. Au sa na taura sara mada na gauna oqo meu sa tekivu vakamacala mada yani kina. Donu. Okay. Vinaka vakalevu. Au kila ni mai na vica na veiwasei keirau sa cakava oti yani. Na macawa sa tu mai qo, ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na macawa sa tu mai qo, keda sa na cavuikalawa sara ni liu na noda vakavakarau ina ivalu levu sa tu qo i matada, meda na taura lesu tale mai kina na iTaukei na noda dodonu kei na veika eda dau kauwaitaka tu. Qo na veivakararamataki na bogi nikua. E na vakatabakidua sara ga ina veika kece keirau a wasea tiko yani. me vaka me keirau na vakavociga mada mai, vakavociga, me vakananumi yani vei kemuni na vanua keda sa mai yaco tiko kina na yakavi nikua. Mai Viti, na gauna oqo, e so na ilawalawa, so sara ga na loya, era tukuna tiko me veilewaitaki mada na yavu ni vakavulewa ni 2013, 2013 Constitution. Me kau tale mada i valiveilewai, me lai veilewaitaki. Na vakasama ya, kevaka meda na vakadigova sara vakamatailalai na vakasama ya, e sega ni lako mai vana vei keda na iTaukei na vakasama ya. Ya na vakasama e lako mai vei ira na vulagi me mai vakasosataki keda, se mai vakaogaogataki keda, me kania wale tu ga na noda gauna, me rawa ni ra lai takoso tale kina. Sa voleka tiko na veidigidigi sa tiko mai matada. Au sa kerei keda na lewe ni vanua, da kakua ni raica e dua na ka e buroro tale mai me mai vakataotaka na noda sa via tu cake tiko qo, meda taura na lawa se na ulu ni veiliutaki vakalawa, ina caka na kena dau vakayacori na veidigidigi. But sa vo toka ga qo e via 30 na vula. 30 na vula ya sa lekaleka. Sa kevaka da na lai vakaogaogai keda tale ina caka veilewai me veilewaitaki na 2013 Constitution, ena lai via taura toka mada ga yani e via 40 na vula se 50 na vula na kena dau caka tiko na veilewai balavu vaqo. Ena da na wele tiko ga na veilewai, sa na oti tale na veidigidigi. Au sa kerekere tiko kina vei keda meda kakua ni vakarogoci ira o ira era ka tukuna tiko mai me caka na veilewai. Na matanitu ko keda via vakaduria tiko qo ena lai bokoca laivi ga na yavu ni vakavulewa qori. E tiko na kena gaunisala. Baleta na cakacaka ni kawa iTaukei ena dau mana, ena dau basika ga kevaka eda duri ga ka da cakava ga vakaitaukei. E dau mana kina. Ia ni da sa na lai tiko ena loma ni matanitu, sa na rawarawa vinaka sara na kena cakava na vakabasikati na veika oqo, ina kena muri na lawa ina loma ni matanitu. Koya, kevaka da na vosavosa tiko yani tuba, me tiko mai loma ya na matanitu, taura mada na matanitu oqo ni Rabuka. Eratou na kudru tiko o ratou na taukei ni Dovu se taukei ni Mahogany. Na kudru kece ya e lako tiko ga ni tuba, e sega ni ciqomi tiko mai loma. Na kena gaunisala rawarawa duadua, o keda ko na kudru tiko qo i tuba, meda cavuikalawa, vakanaulu yani na veidigidigi ni 2026, da lai dabe mai loma. E rawarawa, e sa tuva tu na kena ituvatuva, eda na qai veiwasei tiko yani kina vakamalua, na koya au sa tukuna kina, na veitalanoa na bogi nikua. Eda na vakananumi keda tiko ga ena veika sa da talanoa oti mai kina. Na macawa mai qo lako yani, sa da na tekivu vakavakarau ina noda na taura lesu na ulu ni veiliutaki ni matanitu o Viti i ligada na kawa iTaukei. Eda sega ni dau vakatokai tu meda duri vakaotamata iTaukei ga i kea me vaka meda racist. E sega, eda sega ni racist. Eda duri tiko qo na kawa iTaukei ina levu ni mavoa sa tara tu na noda veibula. O ira na loya ko ra vosa tiko mai qori me caka na veilewai ni 2013, yavu ni vakavulewa na me kau i vale veilewai. Me ra nanuma vinaka sara, meda nanuma vinaka sara o keda na iTaukei. Meda nanuma tiko, meda kakua ni vakacalai tiko ena nodra vosa tiko ira na via tukuna tiko mai qori me kau i vale veilewai. Baleta o ratou na dau ni vakasala ni matanitu vata kei na dau ni vakasala ni mataveilewai, o ratou na Fiji Law Society, o ratou e lewe levu ga i kea na vulagi. O ira na vulagi qo, nodra yavu ni vakavulewa sara ga qo na 2013 Constitution. Dua tale yasana. Kevaka e rawa ni boko, se dodonu me boko na 2013 Constitution, sa boko makawa. 2013 sara ya. Qo sa 2024, sa 11 na yabaki na kena cici tu mai na Constitution qo. Ni sa dua na ka vakalawa, au qo au dau veilewai. Au sega ni veilewai tu ina criminal cases lalai ko ra tu qo, se criminal case lelevu, au sega ni criminal. Au dau veilewai na kena coqai na matanitu. E na noqu dau veilewai. Na veilewai ni coqa na matanitu au dau veilewai kina. E basika tu kina na veika, kena kilai na veilawa vaqo. Dua qo. Kevaka e dodonu me sa boko oti na 2013 Constitution, sa boko makawa. Ia ni sa yabaki 11 na kena cici tu mai qo, 2013, sa 2023, sa 2024 qo. Sa 11 na yabaki se sega ni boko. Kena ibalebale, sa vakaraitaka tiko ya vakalawa ni sa cagina sara tu ga, sa vakacagau vinaka tu na 2013 Constitution. Kevaka me na kau me na lai veilewaitaki me boko laivi, kau tukuna tiko ya, o ratou na dau ni vakasala ki na loma ni matanitu, ka ratou dau ni vakasala ki na mataveilewai. Mataveilewai tu qori. O Chief Justice, o ira kece na Justice tu qori, era vakarorogo kece vakadua ina nodratou ivakasala na Fiji Law Society. Ia na Fiji Law Society era lewena tu na vulagi. E so na loya iTaukei era tu i loma, era minority, era sega ni rogo i loma ya na domodra. Qo, ko na ka au tukuna tiko yani kina, kevaka e sa volai tu na 2013 Constitution, this is the supreme law of the state. Kena ibalebale, sa koya sara ga, sa 11 na yabaki na kena cici tu mai, the supreme law of the state ni 2013 Constitution, sa 11 na yabaki na nona cecebuya tu na kena kuila. E sega ni dua e uruca rawa. Ena qai rawa ni uruca ga na vuaviri. E dua wale sara ga na ka rawa ni uruca na 2013 Constitution, me dua tale na vuaviri, se dua na ku. Kevaka e sega, na lewa ga ni Kalou, koya a solia na Kalou na kaukauwa vei Tevita me lai sosomitaki Saula. E a ga na ka e rawa ni takoso. Ia, mai na veilewai se na veidigidigi, o keda, mai na veilewai, sa sega ni rawa. Baleta o ratou na dau ni vakasala ni matanitu kei na mataveilewai, ko na Fiji Law Society, o ratou sa dua, ratou sa rau ilavo vinaka sara tiko ga mai na 2013 Constitution. Kena ikarua, era lewe levu tu ga kina na vulagi, ka maroroi ira tu na vulagi na 2013 Constitution. Na 2013 Constitution e sega ni maroroi keda na iTaukei. Vaka kina na 1997 Constitution, e sega ni maroroi keda na iTaukei. O ratou na vulagi ko ratou tiko qori na Fiji Law Society, o ratou na marau, eratou na sega vakadua ni na vakasalataka na matanitu vata kei na mataveilewai me kau laivi na ka qo. Kena ibalebale, o turaga ni lewa ena ravi toka ga o koya ina yatuvosa ya, this is the supreme law of the state. Au kerea me matata vinaka vei keda, me da kakua ni vakalusi gauna tiko ina kena veilai bolei tiko na constitution qo. Kevaka da via bolea, na gaunisala duadua ga vakalawa e tiko matada na kawa iTaukei na gauna qo, me da lako ena veidigidigi. E tiko i loma ni constitution qori e dua na section ya, na section 32. I kea keda rawa ni cakacaka kina. Eda cakacaka vinaka sara ga, ia me tiko i ligada na vakatulewa mai na loma ni matanitu. Sa vakaraitaka o na matanitu, sa vakaraitaka o Rabuka ni keda na iTaukei rawa ni lako i loma. Sa ratou tiko qori so na gone iTaukei i loma ya. Kau sa kerekere tiko yani kina qo vei ira kece na gone ni iTaukei era tiko na opposition, vata kei ira na gone ni iTaukei era tiko qori na coalition, vata kei kemudou na gone ni iTaukei dou tiko qori na SODELPA. Sa kerekere vei kemudou, kevaka dou vakaluveni, ke ra volai tu na luvemudou na Vola ni Kawa Bula, vei kemudou qori Inia Seruiratu, vei kemudou qori Jone Usamate, vei kemudou qori Naupoto, vei kemudou na matanitu dou tiko mai qori na opposition, vei kemudou na tiko loma ni matanitu. Kevaka era tiko, era basika tu na luvemudou ina Vola ni Kawa Bula, dou yalo vinaka sara. Dou raica sara vakayalomatua na cavuikalawa dou sa veivakacalai tiko kina vei ira na kawa iTaukei. O ira kawa iTaukei sa ra via bula. Sa ra via raica tiko na kawa iTaukei e dua na gaunisala ni cavuikalawa vou me rawa ni rawata kina na nodra tiko vinaka. Na imatai ni ka bibi duadua ya, me ra rawa ni rawata na nodra tiko vinaka, me ra kana, ra vuli vinaka na gone, ra cakacaka vinaka na lewe ni vanua, ra vavale vinaka, me lako vakavinaka na gaunisala, na infrastructure, me ra vinaka kece. Qo na gagadre ni kawa iTaukei. Da guilecava na noda vakalolomataki tu vakabisinisi. Na gagadre ni kawa iTaukei, se o tiko i vei mai na koro, se o tiko i na koro lelevu i tauni, e dua tu ga na noda gagadre. Me da kana vavinaka, me da vakaisulu vinaka, da vakavale vinaka. Qo na gagadre kece ni kawa iTaukei. Ia vei kemudou na, au sa vakacavutaka tiko na yacamudou. Sa sega ni gauna me da na veivakarokoroko tiko vakanace ena gauna qo. Me dua ga e vakaneketai, rokova. Sega. Qo sa sega ni kena gauna qori. Gauna qo, au sa kerekere tiko yani vei kemudou qori, Ro Filipe Tuisawau, vei kemudou qori, Inia Seruiratu, vei kemudou qori, Naupoto. Au sa kerei kemudou. Dou yalo vinaka sara, dou raica vakadodonu, dou raica vakayalomatua na veivakacalai levu sa yaco tiko vei ira na kawa iTaukei ena gauna qo. Era vola kawa bula, era via bula tiko na vanua qo o Viti. Koya ya, kevaka me ra vinaka tu, ke sega ni caka tiko na veivosaki kemuni cakava tiko ena bogi qo. Na vu ni veivosaki na bogi qo, baleta na vakaloloma levu sa tu vei ira na kawa iTaukei na gauna qo. Ya na vuna keitou sa mai tuvatuvaka tiko yani kina na gauna qo, me sa dua na reform, me sa dua na veisau ina matanitu levu, matanitu vou sa da vanaulu tiko yani kina qo i matada. Dua qo na TLTB. Dua na ka bibi tiko na gauna qo na TLTB. Na TLTB e sa vakalolomataka sara tiko ga qo na kawa iTaukei. Sa baci tukuna tiko qori me soli dinau. Ia e sega ni soli dinau taucoko. Au sa tukuna tiko na macawa sa oti. E via soli dinau tiko e sa na qo na TLTB. E soli dinau ena so ga na yalava. E sega ni yalava taucoko. Me vakataka na commercial banks. Ia sa na dua, era duri tiko kina na land owning units. Koya e nodra na qele. Me for the benefits of the landowner, dodonu me cakacaka kina TLTB. E sega, e sega ni kauwaitaki ira na land owning units. O ira na land owning units, vakabibi o ratou na wekadatou mai Tailevu. Koya era nodra tu na mahogany, era lisitaki tu na nodra qele. 5 na sede 1 na eka, 5 na sede 1 na eka. E sa bau veivakalolomataki sara ga. Na cava e cakava tiko na matanitu kece sa oti? Au vakacavutaka tiko ni qo e so na yaca. E dodonu mo dou raica na vakaloloma levu ni kawa iTaukei e sa yaco tiko na gauna oqo i Viti. Qo me matata tiko vei ira kece na tiko qori loma ni palimedi. Na 5 na sede 1 na eka, na veivakalolomataki ya na ka sa bau yaco tu na kawa iTaukei mai Viti. E yaco tu qori vei iratou na taukei ni qele. Qori era na land owning units. Ia na yasana dua qo, veisoli loan tiko na TLTB. Na cava e caka tiko qo? Na drama cava e caka tiko qo? E dua na drama e saumi mai vei, me mai caka tiko qo? Me baci vakalialiai tiko kina na kawa iTaukei. Qori, koya sa vakanananutaki tiko kina qo na ituvatuva, dua na manifesto vinaka, dua na strategy vinaka sa lako tiko qo. Me sa na dua na reform levu e caka i Viti. Kena ibalebale, ena so na veiveisau lelevu ena yaco ena noda matanitu. Dua, e so na matanitu, so na tabana ni matanitu tiko qori. Au na sega ni vakacavutaka yani vakamatailalai. E so na tabana ni matanitu e tiko qori, sa na tokitaki me na lai kabani. Na gauna era na tokitaki kina me ra na lai kabani, ena via rawata sara tiko, ena via yacova sara tiko ga na 8 na bilioni na ilavo keda na rawata mai keri na dua na yabaki. Ia, na iwalewale ni veiliutaki. Walewale ni veiliutaki vakamatanitu, se tekivu mai na matanitu sa oti yani, me yaco sara mai qo vei Rabuka, koya cici tiko qori. E vakararavi tiko ga na dinau. Baleta o ira na investors era soli lavo tiko mai vua na loma ni matanitu. Koya e soli tiko kina na matanitu, e solia tale tiko kina i tuba na laiseni ni kelikeli, koula, na laiseni ni minerals, na laiseni ni vakayagataki ni qoliqoli, na veika kece e rawa ni vakalaisenitaki. E solia tiko na matanitu vei ira na vulagi. Baleta o ira na vulagi era soli lavo tiko mai vua na matanitu. Koya e wili tiko kina me dinau na matanitu. Baleta ni solisoli, na deal koya e caka tiko ya, koya meda na veisautaka. Meda kakua ni vakararavi vei ira ko era na vulagi ko era via mai lewai kece tiko. Taura mada na Telecom. Na Telecom a lewai Viti vinaka tu. Tabana ni matanitu. O ira ga na noda iliuliu mai Viti. A ratou qai lai kauti iratou mai na Vodafone, kau mai na Digicel. Ko sa lewai Viti tu na Vodafone kei na Digicel. O rau kabani. Na kena itaukei tu mai tuba. E sega ni dua na ka qai lewa tu na Telecom. Sa lewa tu o Vodafone vata kei Digicel. Qo na veika bibi ko tukuni tiko, na gauna tou sa na kerei tu ga kina meda sa na lako vata ga yani qo ena veidigidigi. Da lako vata ga yani qo ena veidigidigi, da na lai taura lesu mai na dodonu kece ya, meda rawa ni liutaka vinaka kina na noda vanua, da cicivaka na noda kabani vakataki keda. Sa dua na turaga mai Namasimasi, o Master Suli, sa dau vakatuvana tiko o koya na kena cicivaki na vanua oqo na co-op. Na co-op ya me na ulu ni noda bisinisi na iTaukei. O koya sa kabani rawa tu, sa tu rawa tu na Cooperative Act. Sa lawa rawa tu me na cici na cooperative, sa lawa tu ya, sa sega ni rawa ni dua e bokoca. Na ka ga me caka oqo, tou taura ga me tou digitaki rawa ga ena loma ni matanitu, tou lai vakadabera na cooperative, tokitaki mai na reform oqo, koya na veikabani koya ra tu ya, me lai privatise, me sa lai kabani, me ra qai lai ciqimaki ena ruku ni cooperative, me qai coiritaki, me coiritaka na nona bisinisi na cooperative, me rawa ni vakavure ilavo mai kina, ena lai rawa sara tiko mai koya na vakatagedegede rau tukuna tiko ya, na via 8 na bilioni dua na yabaki. Na gauna sa na yaco kina i ka na ilavo me tou na rawata, dua, kedatou na tosoya cake na minimum wage level. Na isau duadua ni tamata cakacaka tiko mai Viti, sa na 10 na dola dua na tamata. 10 na dola dua na aua. Tou na solia tale ga dua na veivuke raraba vei ira na veivuvale kece mai Viti. Ni da lako yani na rauta na 9 na bogi, na 10 sara na bogi levu, da na rai yani vaqo i Valelevu, i Nakasi, i tutu ni vanua mai Nausori, i Suva, Samabula. E so na vanua vaya, 10 na kaloko se ra volivolitaki tu ga i tuba na marama, na vaqara na sede me rawa ni bau ko. Qo ira na marama qo sa donu me ra vasaqa tiko i vale na bogi ya. Sa donu me ra moce, me qaravi na vuli na siga tarava, o ira na tama me ra lai qaravi. Ia sega, dou lai 9, 10 na bogi se ra toka ga i batinisala. Se sa qai toka ga me volitaki e so na ivesu kaveti. E na vanua vakaloloma sa tiko mai Viti. Koya sa vakatututaki tiko kina oqo, me na biu vakatikitiki me ra rawa ni ra taura e 200 na dola dua na vula. Dua na vuvale koya ra vakaloloma tu. Me rawa ni vukei ira me tosoya cake mai na nodra bula ni veiqaravi vakavuvale. Dua oqo, na nodrau mai veicoqacoqa tu na tabana ni FICAC vata kei na ovisa. I liu a sega tu na FICAC, a tu ga na ovisa. Qai lako tale mai oqo na FICAC me mai kocova tale se me mai rau veibutuyava vata kei na ovisa. Rau sa qai rua tu na tabana, e dua tu ga na nodrau cakacaka. Rau veivaqaqai ruarua tu ga. Rau qaqa rawa tu ga na crime. Lako vata ruarua tu ga, rau qaqa na crime, rau qaqa na civil cases. Na criminal vata kei na civil case, rau qaqa ruarua tu rau na tabana oqo. Na vakanananu sa tiko qo vei keda na iTaukei na nodatou cavuikalawa vaqo, keitou sa na taura na matanitu. Biu ga na ka kece vei iratou na ovisa, ka ratou a dau cakava makawa tiko mai. Na FICAC tokitaki sa na dua me lai ovisa ni tabacakacaka iTaukei. Ko na NLC tiko qori, me sa na vuki, me sa na mataveilewai iTaukei. Me lai nona ovisa na FICAC. Me rau na qarava na veika kece ga baleti keda na iTaukei. Qo na vakatutu sa caka tiko me rawa ni vueti kina na kawa iTaukei. Me kakua kina na veibutuyava. Na duplicate of, me duplication, me vaka, na ka ga e cakava tiko na ovisa, e lai cakava tale tiko na FICAC. Me dua na kena iwase. Vakasavasava sara ga, ovisa qarava qo, FICAC lako visana. Matata vinaka tu ya. Kevaka lai dua na mataveilewai iTaukei, e rawa sara tu ga. Ko au tukuna tiko na section 32, e rawa ni tou vakatututaka kina na veika kece baleti kedatou. Me rawa ni tou qarava kina vavinaka na kena vakadodonutaki na qele mai Viti. Qo e dua na ka bibi qo. E 4.5 na milioni na eka na qele mai Viti. 4.5 na milioni na eka ya. Na gauna au vosavosa tiko yani kina qo, kalougata me 2 na milioni tiko e ligada. 2 na milioni na eka. E 2 na milioni na eka, mai na noqu kila, sa cawadru tu i tuba. Sa na via lai yacova sara ga na 1 na milioni na eka na koya tiko e ligada. Ia tou biuta toka mada ga me 2 na milioni. E veimama sa lako tu i tuba, e veimama ga sa tiko i ligada. Sa ratou qai tukuna tiko na matanitu koya tiko qori na gauna oqo, ni 87 na pasede, mai na 91 na pasede, sa mai 87 na pasede na qele tiko i ligada. Ia mai na noqu assessment, mai na noqu vakadikeva na ituvaki ni qele, na land bank sa tauri qele tu ya, na freehold, ko era caka tu valawa ki ca, na veiqele kece va oqo, na gauna au sega, au sosoqoni kina, sa via 2 ga na milioni na eka sa vo toka i ligada. E rua veimama na milioni na eka sa cawadru i tuba. Ia oqori, me na qai caka na kena veivaqaqai, me na vakadodonutaki, ko na va veimama na milioni na eka na qele mai Viti, dodonu me taukei na lesu ga o ira ga na taukei ni qele. 1881. A vola mai kina na nona ivakaro na marama bale na Ranadi mai ko Queen Victoria. Qai tukuna mai o koya, qo na nona vosa na marama na Ranadi. Mai wiliki na Bose Levu Vakaturaga mai Nailega mai Ba. Qai tukuna kina na Ranadi me suka lesu na dodonu ni kena taukeni na iqoliqoli mai Viti, me vaka ga na dodonu ni kena taukeni na qele mai Viti. Koya oqo, mai na 1881 me lako mai, me yacova na veiyabaki tarava me yacova sara tu ga mai na gauna oqo, sa qai cawadru laivi mai kina vakayauyau i ligada na qele. E sega ni cawadru wale ga. Sa lai, sa tauri rawa tiko na itukutuku, ni so na itukutuku ni qele mai Viti sa veiveisau. Sa veisau, sa sega ni tautauvata na itukutuku ni qele vou, na mape, so na veika vaya, sa sega ni tautauvata kei na original, koya tu taumada. Ia na lawaki, koya na vinakati me na vakadodonutaki kece mai Viti. Koya sa nanumi kina o ratou na kena dau ni veivaqaqai na FICAC, me ratou sa na gole ina tabana ni NLC, me ratou lai ovisataka na veika kece sara e baleta na iTaukei, na iqoliqoli kei na qele. Dua tale qo, ira na itabaqase. O kedaru tau, daru sa na via oka toka yani na ring qo, ira na itabaqase. O ira na itabaqase, dua na gauna ra uabula tu. Ra cakacaka ina wasawasa, ra cakacaka i dela ni vanua, ra cakacaka i valenivolavola. E so vei ira qase ni vuli, ra vuniwai. So vei ira na gauna sa ra qase mai kina, vaka sa sega ni ra qaravi vavinaka ina veivanua eso. Baleta na bula dredre ni, na dredre ni bula vakailavo e tu mai Viti, na poverty level sa tiko sara i cake na poverty, sa via 60 na pasede se 70. Sa tiko sara i cake na poverty, sa lai vakavuna me dredre na nodra qaravi na itabaqase. Koya, kevaka tou sa na lako i matanitu, na tou vakatutu tiko me tou sa na lai matanitu, ena tara ko na open, na Old People's Home ko tiko mai Samabula. Ena tara ena veitauni kece mai Viti me baleti ira na tukada, na buda ka ra veiqaravi voli vei keda ena dua na gauna sa oti yani, sa ra mai vakaweleni tu ena gauna oqo. Ia na itavi ni matanitu me na dau raica na nodra tiko vinaka na itabaqase. Au a tekivu tiko mai na noqu vakamacala oqo ena yavu ni vakavulewa e rua. Na yavu ni vakavulewa ni 2013, 2013 Constitution. Me matata vinaka tiko vei keda na veiwekani. Na 2013 Constitution vata kei na 1997 Constitution, o rau oqo a vakadonui ruarua mai vei ira na minority group. A sega ni majority, a sega ni vakadonui o Viti. 1997 Constitution e dua ga na minority group eratou vakadonuya. 97 Constitution. Sa qai mai levu na kena vosa vaqo, ukutaki vaqo, ukutaki vaqo ni constitution vinaka. E dua ga na ilawalawa lailai eratou vakadonuya. Ko na kena vosa ukutaki vinaka na gauna oqo, me rawa ni lai dusia, me tokoni kina na nodratou, o ratou na lewe lailai ya, o ratou na lewe vica ya, me tokoni kina ni donu na ka ratou cakava. Sega, E cala tu qori. Minority tu qori. E vaka kina na 2013 Constitution. E minority, e sega ni macala o cei e vakadonuya tu na 2013 Constitution. 1997 kei na 20 e rau vakadonuya ruarua na lewe lailai. Koya duadua koya vakadonuya na lewe levu, na majority, koya na 1990 Constitution. Na 1990 Constitution au a sa dau talanoataka oti tiko, e lima na katuba lelevu e tu kina. Dua na noda taqomaki, na tikina e 21, na noda taqomaki, na taqomaki ni noda dodonu na iTaukei. Na tikina e 31, na Bose Levu Vakaturaga duadua ga e digitaka na peresitedi. Nikua sa sega. Na tikina e 41, o keda na lewe levu tu ga i palimedi. Nikua sa sega. Sa lako mai na lewa vulagi se na vere vulagi. Sa oti tu kina vei keda. Koya sa lai collision tu kina qori na matanitu iTaukei ko cici tiko na gauna qo. E kena matamata wale tu ga ni kai Viti. Ia na ingredients ni taukei, na composition ni patia i loma, e sa vulagi kece tu. Dua, but sa cala kina. Koya na dodonu meda, na tikina e 41 ni 1990 Constitution. Na o keda dodonu meda lewe levu i palimedi, sa sega, sa sega ni rawa. Na tikina e 100. Na NLC duadua ga ko au sa tukuna tiko qo ni keitou sa, au sa vakacauta tiko qo ni sa tiko na ituvatuva. Na NLC qo me sa lai mataveilewai iTaukei. Baleta na NLC, o koya ena maroroi tu kina na, dodonu me maroroi tu na veika dina baleti keda. Koya me ratou lako yani kina na FICAC i kea, me ra qai kau mai kina na veiqele kece ko ra lawakitaki tu mai Viti me mai qaqai. Nodratou cakacaka na FICAC, nodratou itavi na FICAC na qaqa. Dou kua ni via lai qaqa na FICAC na crime, qori nodratou na ovisa. Dou qaqa na qele ni kawa iTaukei. Ya na vanua me na wasei kina na demarcation of duties. FICAC qaqa qo, na ovisa qaqa ya. Vata kei na ikalima ni ka e tiko va na 1990 Constitution. Ena tiko na noda mataveilewai iTaukei. Koya ko tou sa via vakaduria lesu tiko. Ya na veilima na yavu lelevu. Koya e tukuni tiko ni dodonu meda na lesu na iTaukei. Da na lesu ga na 1990 Constitution. Guilecava na 97, guilecava na 2013. Qo na vosa vakadodonu e lako tiko yani qo. Me rawa ni vueti na ivakatagedegede ni bula ni kawa iTaukei. Me lave lesu mai. Me rawa ni na mai bula vinaka ki, meda mai kune vakacegu kina na kawa iTaukei. Dua qo ko na veimataqali decree kece ga koya a vakabulia voli mai o Khaiyum ena veimata ni na 16 na yabaki sa oti yani. Koya, kevaka tou sa na lai matanitu qo na decree kece ya tou na bokoca laivi. E sega ni dua na kena dredre ya, tou na cakava na kena cakacaka. Vata kei na baleta ni sa tu, au sa tukuna tiko mai cake. Kevaka me ra sa na lai privatise, me ra lai kabani eso na tabana ni matanitu tiko qori, me rawa ni ra vakavure ilavo mai ligada, ka me kena kuila ni veiqaravi na Fiji Co-op. Ena vinakati e dua na noda baqe. Keitou na sega ni lai baqe na Westpac, tou na sega ni lai baqe na ANZ, se tou na sega ni lai baqe va na BSP, e ratou baqe vulagi kece. O kedatou sa na vukica na Fiji Development Bank, me sa Bank of Fiji, me qarava na veika kece baleti keda na iTaukei. Qo na veituvatuva lelevu sa tiko me baleti keda na iTaukei, meda qarava vinaka kina na noda vanua. Dua qo na kena soli na laiseni ni basi. Tauri iratou mada na wekadatou mai loma ni vanua qori, mai Naitasiri, mai Ra, i loma ni vanua. Na kena soli na laiseni ni basi, e soli tu ga vakatikina. Qo na nodratou cakacaka na, o ira kece ga na iTaukei era veiliutaki tu na LTA mai Viti. E soli tu ga vakatikina. Era sega ni vakacokotaka na kena soli na kaukauwa ni laiseni ni basi me veiqaravi. Tauri iratou mada na basi ni Rewa. Na kabani ni basi ni Rewa, na Rewa Provincial Council. Qai mai, dua na gauna eratou a vakabasi tu, na 1970 beka. Eratou a vakabasi tu. Qai soli vei iratou na cici mai Rewa ga i Suva. Me ratou kakua ni tomi passenger i gaunisala i loma. Me na qai rawa vakacava na tubu? Io, ira na basi kece ni kai Jera tu mai Viti, era tomi passenger i tekivu ga mai Suva yaco i Nausori. Ra tomi passenger rara ena vei bus stop kece. A caka na bus stop me baleta na basi. Ia na gauna e cici kina i gaunisala na basi ni taukei, e qai sega ni baleti koya na bus stop ya. O koya me non stop. Me express ga mai Rewa ga vakadodonu sara i Suva. E na veivakalolomataki, koya ko tukuna tiko kina. Kevaka sa na cici tale qo na basi ni taukei vei ira na noda ko ra tu mai loma ni vanua, soli yani vei ira na laiseni, ena sega vakadua ena vakatabui na mataqali veiqaravi ko eratou cakava tu ira na itaukei kece ga ra veiqaravi tu na LTA na veigauna sa oti yani. Ena soli na laiseni vata kei na kena dodonu taucoko ni veiqaravi vei ira na wekada ko era tu mai qori i loma ni vanua. Au sa vakarogotaka oti tiko yani qo na noqu veisureti vei kemudou na wekaqu, na turaga veiwekani dou sa tiko qori na soqosoqo ni veicoqa, na opposition. O vata kei kemudou na tiko na matanitu tiko na gauna qo. Dou yalovinaka sara. Kevaka dou kauwaitaka dina na kawa iTaukei me na vica na ka e vakamacalataki tiko yani qo i cake. Kena gauna qo, mo dou yalovinaka sara na veiwekani. Dou raica vakatitobu Na cava dou sa cakava tiko ena vukuda na kawa iTaukei? Na qo sa vula o Epereli. Epereli ga qo kina Tiseba, ciwa ga na vula sa vo ya. Janueri ni 2025 kina Tiseba ni 2025, 12 na vula. Janueri ni 2026 kina Noveba ni 2026 sa donu me caka kina na veidigidigi, e 11 na vula. Ni soqoni na 19, na 9, 12 kei na 11 na vula. Sa vo vinaka toka ga qo e matadatou na veiwekani, e 32 na vula. Ko tukuna tiko kina, tou kakua ni valusia tale na dua na gauna ina veilewai se cava. 32 na vula qo, ko na loma ni vanua toka qori mai Viti Levu, mai Vanua Levu, veiyanuyanu, na veivanua kece qo, meda sa na tekivu vakataleva yani vata kei na ile me baleti keda na iTaukei. Koya keitou sa vakanananu tiko na veiwekani keitou dau veiwasei tiko yani qo, keitou sa veitaratara tiko vata kei ira na so tale me vakarautaki vakavinaka e dua na ivola dusidusi me rawa ni tiko kina na ka kece baleti keda, me rawa ni ra wilika ena vakacegu o ira na noda kawa iTaukei mai Viti kei na veiyasai vuravura, me ra vakadeitaki ira tiko ni sa dua na ka dina sa tuva tiko me baleta na noda cavuikalawa i liu na kawa iTaukei. Ia beka Ratu Tau na veika bibi ko e tara tu na noqu bula, au via veivakananumi tiko yani kina vei keda na lewe ni na nodaru dau veiwasei tiko mai, na sa ka ciwa ni, sa ka 10 beka na nodaru veiwasei nikua. Ko na ciwa na veiwasei sa oti yani. Sa koya beka qo na kena summarize na veika bibi koya ra sa wasei oti yani. Tekivu na macawa mai qo, sa na dua na cavuikalawa vou ni veiwasei eda na veiwasei kina na veiwekani, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au sa na solia toka mada na gauna qo vei Ratu Tau me tomana tale mada ni vale, vei rawa ni vakamacalataka mada o koya na Bose Levu Vakaturaga. Donu. Vinaka, dua mada na memuni bilo ti se coffee se dua na juice. Dua mada kena cegu, mo vabauta na veiwekani Ratu Tau, o na wilika tale ga ni so na nodra na veika ra wasea tiko mai se na comments me baleta na nodaru veitalanoa kei na veika edaru wasea tiko yani. Sa vakabula tiko mai qo turaga Elijah Senice. O iratou na wavoki tale mai Niusiladi na SODELPA ena macawa sa oti. Eratou qo mai Niusiladi qo. Eratou baci gole tale mai na lala na SODELPA party. Sa sega sara ga ni dua na, e dua e via lakova na nodratou yaco mai. Ia. Eratou mai caka taki. Ia, e sega sara ga ni levu era lakova. Au sega sara ga ni kila se mataqali vakasama vakacava e tarai iratou me ratou dodonu lako tu mai ni oti na nodratou liumuritaki keda na lewe ni vanua. E vosa bibi toka qo, sa vosataki tiko na SODELPA. Vaka daru sa dau wasea tiko yani. E dua vei iratou e mai wavoki voli ga e Okaladi vakataki Radrodro. Sa sega sara ga ni da taleitaka iratou, na sega ni taleitaki iratou na pati e wavoki tiko qo. Io, au kaya tiko na veivosaki ni na veiveisau qo sa na dredre toka vei rau na SODELPA vata kei na PAP, ko na coalition sa tiko qo, e. Baleta tiko mai dakudrau. O ira na wekada na Gujarati, o ira na Asia, na China. Ira qo sa ra na lewa tiko mai, levu na ka eda saga tiko yani, o keda na saga tiko na pati vou qo, era sa ra vakalatilati tiko mai. E? Au sa kaya oti na nodaru veitalanoa ratou. Raica na GCC, sa vakailavotaka mai na matanitu o China. Na kena tara vou tale na vale ni bose. Koya kama. Matanitu o China sa na vakailavotaka mai. Na caka gaunisala caka tiko i Vanua Levu, sivi na 300 na milioni. Na kena budget e sili na bo China. E? Era kece na ilavo se oti qo i China, e kena ibalebale e tiko e dua na kena inaki me dua kuna. China has an agenda. E? Sega ni levu tu ga na matanitu levu qo na 300, 400 na milioni kei na dua na matanitu. E dua na ka e tiko me dua kuna. Kena ibalebale na policies koya eda vinakata meda toso kina na iTaukei, sa na veidredre, baleta sa kaya tiko mai o China, au vinakata qo, au vinakata qo. E sega ni da soli lavo wale tu ga vaya. E? Koya meda qarauna sara vinaka na matanitu cici tiko qo. Da raici Ifereimi Vasu, rau lako i Hong Kong kei na dua na turaga dau sa veilawaitaki oti o Jason, ena cakacaka ni drugs caka tu qori mai Viti. Ko ra toba tiko qo, ra sema tiko ni ra wekada qo na China. E? Ko vaka niu sa kaya tiko na nodaru veitalanoa, era qo sa ra va passport tu ni Viti. Ra qai kida, maybe sa ra va passport tu mai. E caka tiko vakacava ya? Ko na cakacaka butobuto, ko me daru sa, ko na vakasama ni duri vou ni pati qo me sa tekivu musu levu. E? Vakaukauwataki na FICAC, na sa Supervisor of Election, rau gone ni Viti ruarua. Sa tukuni qo me rau vakacegui. O Poliwai vata kei Ana. Qo era na noda gone marama ni Viti, sa da bau marau, sa toka mai cake na tutu lelevu qo. Sa tukuni tale qo me rau sa na vakacegui. Baleta na cava? Me sa vaqaqa me so na cakacaka duka, eratou sa cakava tiko qo na ministers, na cici tiko qo na matanitu qo. Rau sa veibiuta ki na FICAC, me caka na kena veivaqaqai, io sa tukuni tale qo me rau sa vakacegui. E? Sa lomatarotaro ni vanua, sa vosa mai qo Saiva Narube. Levu na ka ratou a bubulitaka, vosa bubulitaka na ratou duri mai na pati qo, sa sega tiko, sa na tukuna qo na transparency na cava vavalagi. Sa sega tiko ni laurai, sa yali. Keda sa vinakata me sa duri na gone dina dodonu savasava, ko na nodatou ulutaga tiko na nodatou veitalanoa. Ia, marau vakalevu ni sa levu sara na noda era sa vosa tiko mai, era duavata tiko na kena me sa duri ga na pati ni gone iTaukei. Me qaravi na veileqa ni sa kaya tiko qori. Vei iratou na wekadatou mai Saokasi, mai Vugalei. Ka vakaloloma caka tu vei iratou. Mai na 50 na yabaki sa oti. Me lisitaki tu na qele na 5 na sede, dua na yaka. O cei cakava tu ya? E? Rau qai tara na qele, sa rawata ga na 100,000. Dua na yaka, 5 na yaka. E? Volitaki na vale. 200, 300,000. Toki ni qele, e yali sara tu ga i kea. Ia na ka me daru sa na toso, vaka ni sa tou veiwasekataka tiko. E dina sa gauna lekaleka tiko. Ia, na noda ituvatuva me da cakacaka sara vakatotolo. Dua na gauna me da na veiwasei tiko kina qo, veivakararamataki, dua na gauna me sa da cakacakataka yani na veika da veitalanoataka tiko. Se vavei ira tau? Donu vavinaka ratou, vinaka vakalevu, donu. Au na via tara wale ga vakalekaleka ratou, ko na nodra sa tiko qori ko ira na China, era sa via solisoli mai qori va na Bose Levu Vakaturaga. Ia. E kena iview tiko ga qori o ira na investors. I vuravura na gauna qo, e rau le rua ga, e rau kena dau i na soli, na tara tiko na iview qori. O China ga vata kei Elon Musk. O Elon Musk vata kei China. O China via 37 beka na tirilioni na budget e vakatikitikitaka tu i na mataqali veivuke vaqo, koya e bacani Viti tu mai qori kina qori na dua na kena vukei na infrastructure. Biuta tiko koya na budget ya. Via 37 na tirilioni. O Viti e sega ni gadreva sara e dua mada ga veimama na tirilioni, sega. O Viti e bacani wale tu ga na milioni sa vakatadrai cake tu. Na nodra cakacaka gona na investors. O ira na investors, o ira qo, ni sa lai tarai na vosa na investors, sa sega ni o China wale ga, sa rau wili kina o ira kece ga na vulagi ko era dau soli lavo i na matanitu o Viti, i na Fiji government. Na style of governance ni matanitu ko e cici tiko na gauna oqo, na veigauna sa oti me yacova mai na matanitu na gauna oqo, e dau vakararavi tu ga na dinau. Me rau veisoli vata kei koya e soli lavo mai, me soli yani e dua na ka. Ko na ilavo sa soli mai qori me mai tara kina na vale ni Bose Levu Vakaturaga, e sega ni soli wale ga mai e dua na ka me na soli yani. E rau veireguci e rua na ka qori. Ia, na iview koya e taura tiko qori o China, na iview ni investor. Koya tou via vakatutu tiko kina qo na timi vou tou duri tiko qo, me veisau vakadua ya. Tou na sega ni vakararavi vua na dua, e muduki vakadua, e baitaki vakadua o Viti. Vakataka ga na economic zone, e zone taki. E kua ni dua e takoso mai. O kedatou tou na vakavurea ga na ka kece baleti kedatou i ke. Koya tou vakanananu tiko kina na private, me tou privatise taka e so na ka ni taba ni matanitu tu qori, e so na ka ni matanitu tu qori me deprivatise. Me toki lesu mai loma ni matanitu, so e biu yani tuba. O koya e rawa ni vakavure ilavo biu yani tuba, o koya e rawa ni vakavurea na tiko vinaka kei na vakakau ni tukutuku vinaka kei na vakavaletaki vinaka ni lewe ni vanua, me kau laivi na bula dravudravua, kau laivi na squatting, na begging, na veika vaya, me biu lesu mai loma ni matanitu. Me rawa ni tamusuka laivi na mate ni mona sa tu qori. Dua na mate levu tu mai qori i Viti na mate ni vakasama, na mate ni mona. Ni da raica, kevaka tou taura mada ke o lako i Saint Giles, o ira na staff ni Saint Giles era tekivu ga na gauna tekivu, suka na gauna ni suka. Ko na kauwai me vueti dina kina na tauvimate, na qai mai nona itavi o koya e take over. E sega ni dua, o koya e cakacaka, curu ga yani na gauna tekivu, curu i tuba na gauna ni suka. Na kena kauwaitaki na mataqali mate vaka koya, koya e mate ni mona. Kevaka sa rawa ni qaravi na mate ni yago, Me bula na tamata ena mata ni yago. Na cava e sega ni rawa ni bula rawa kina na tamata ena mata ni mona? Qo na bolebole e nona o koya e veiliutaki. O koya e veiliutaki mai Viti e nona na bolebole qo. Ke sa rawa ni veivakabulai na vuniwai ena mata ni yago, na cava e sega ni rawa ni veivakabulai kina na vuniwai ena mata ni mona? Baleta na mona e rau sema kei na yalo. Dua na vanua oqo e dau yaco kina na ramusu. Koya e dodonu me vakarautaka kina o koya e veiliutaki ena matanitu na ituvatuva me drodro sobu yani, me rawa ni lai muduki laivi na mai Viti na gauna oqo mai Suva sa vakaloloma. Na siga au sarava na Facebook. Sa sega ni qai wavoki wale ga i tauni, loma ni tauni mai Nausori, sa wavoki tu kina e dua. E vaka tu na vuaka, e boro soso tu na yagona taucoko. Sa qai wavoki tu loma ni tauni. Qo na mata ni mona. Na cava sa yaco tiko mai Viti? Io, na turaga e cauravou, e sega ni qase. Se cauravou, se qai veiyabaki 30 beka. Sa boro soso tu na yagona, sa qai wavoki tu loma ni tauni. Sega na sote. Dua ga na taurasese, sa qai wavoki tu loma ni tauni. Na cava oqo? Na cava sa vakaraitaki tiko baleti keda na iTaukei? O ira na vulagi, ira qai vakasausau. Ra marautaka na vulagi oqori, kai Viti sa lako tu qori. Io, keda na kai Viti, o ira na noda iliuliu. So vei keda na iTaukei na gauna ya, qai lai dredrevaka tale tu na gauna ya. E sega ni mosi vua na cava sa vakaraitaka tiko na gauna ya baleti keda. Qo ratou na veika me datou na tuvatuva kina, ko tukuna tiko kina. Na mata ni mona, e dua na ka e dodonu me tou na qarava mai Viti. Mata ni mona, na veivavaletaki, ira na kere ilavo, na beggars, na veika vakaloloma ya, ko vakaraitaka na bula vakaloloma ni dua na vanua. Na vanua ya me tou na qarava kece. Dua qo, na gauna qo mai Viti, era sa sega ni macala na cava me caka tiko vei ira so na turaga ni ovisa, so ga, so e vinaka tu. E so vei ira na turaga ni ovisa vakaitutu lelevu qori. Na corruption era cakava tu. Sa dodonu sara ga me ra kau ga mai vakadodonu i keri, ko tale veilewai ina maximum sara. E dua kau tiko qori na yacana, koya e qaqai tiko qori na Facebook. Ia, e tiko na tabana ni ovisa na professional standard, au se kila na gauna ya, dua yacana tiko na professional standard. E vakarorogo tiko ga vei komisina ni ovisa. Sa rauta me na sega ni rawa ni na lamata cake na ka e via vakacakava na professional standard. Koya sa tiko kina na nodatou vakatutu rau tau. Na professional standard ni ovisa, me lave laivi mai, me na lai biu ina Ministry of Home Affairs. Me vakarorogo vei minista. Me qai lewa o koya, tekivu ga mai vei komisina, kauta sobu sara vei koya i ra sara. Me qai lewa o koya na professionals. O ira na kena tamata cakacaka me ra kua ni vaka uniform. Me ra vaka civilian ra cakacaka mai na loma ni valenivolavola ni minista ni Home Affairs. Ia na mataqali veiveisau, me tou na vakatuvana, kevaka tou sa rawa ni qarava na mata ni mona, dodonu me tou qarava rawa tale ga na nodra leqa na ovisa ra tu qori. O kedatou na iliuliu, me tou na qarava na ka kece e caka tu mai Viti. Kua ni tou tarogi vakasala tale vei dua. O kedatou na solia na ivakasala. Ia beka ga rau tau meu via vakatinia tiko yani kina na noqu cau. Sa via voleka toka na 10, ko 10 na miniti me 10. Au sa solia lesu tale vei kemuni na gauna rau tau. Donu vinaka. Au vakabula mada ga vei ira na wekada ra sema tiko mai. Suliano Ruara Teivava, turaga mataqali tiko ga qo e Sacramento. Pamela Elder Turaga, isa dina, dina sara sa kaya mai o Lela, Lela Luvu, i San Francisco. Nunia Tuiloma, Joe Radrodro, Alawesi Nakarawa na wekada qo, dou sema tiko mai na veimacawa. Donu vinaka brother Joe. Naka. Toso Viti toso. Dua na taro mai vei Tai Mavoa, sa bau dua toka na yaca ni pati vou qo. Ni rau veitalanoa na siga levu edai, keirau veitalanoa tiko kei mataqali Peceli Vuniwa. E dua na ka e tukuna mai, me baleta na pati, kevaka dou sa nanuma tiko ke dua na pati, io, e tiko ga na vakasama biuta mai na turaga ni Tabutadroka, ia me kua ni yacana na nationalist. Baleta na dua na gauna sega soti ni rogo vinaka na yacana nationalist, e. Rawa ni tou biuta me dua na pati me rogorogo vinaka, me kua ni kauta lesu tale na veika sa yaco oti ya. Tou sa na toso tiko qo, me tou vuli tiko ga mai na veika sa yaco oti. Tou vavinakataka na nodatou itosotoso, e dua na taro mai vei Mavoa. Manasa Waqa, na vale. Waisala, vinaka, vinaka. Seru Raia, Samu, turaga cake. Sa vakalevu sara na wekada ra sema tiko mai na yakavi nikua. Mosa Qamea, bula vinaka, Asu, na tiko dua na vanua qo i California, John Saqa, Sam Kaiviti, vinaka, vinaka kemuni. Lela levu, sa gauna dodonu meda sa cakacaka vata na kawa iTaukei. Sa kerei me kua na vakasamataki na, me vakasamataki na nomu baosi. Na nomu noda vanua o Viti. Meda taura na noda vanua ka voliti mai vei ira na kai tani. Ia, Red Sandy, bula vinaka karua, dua beka na vanua oqo i mai noda e vakarau oti mai kina, Jack Dokonivalu, Wate Viti. Ia, o vaka tiko Ratau, a vosa mai nikua na Facebook, noda newspaper mai Viti, o rawa ni ta Save na Rube. Levu na ka e yalataka na matanitu tiko, sa sega tiko ni yaco. E dua ni da vakasamataka tiko na ilavo ni matanitu, dua na vasabusabu levu da sotava mai na gauna e cici tu mai kina na matanitu na Fiji First. Au raica tiko ni sa ratou biuta tiko mai na Australian Defence, na ratou na news, na Facebook, na matanitu o Viti sa vakananuma tiko me na volia tale e 14 na Bushmasters, qo ko ira na vakatau na taqi. Ka volia mada ratou na Fiji First e 10. E? Io. Tu sa vakau ya i na Middle East, ka ni peacekeeping, tolu tu nei ratou tiko qo mai Viti. Ia da raica na Bushmaster e dua ya, na kena isau e tiko na 5 ki na 2 na milioni na ilavo ni Australia. Na qai vakasamataka ko sa voli oti ya e 10. E? Na ilavo tu e valusia tu, au kaya ga vakadodonu. E valusia tu na matanitu, ena kena voli tu ira na misini qo. Na cava na kena yaga vei keda? E sega sara ga. Banu, e? Qo sa tukuni tale tiko qo, na raica na ratou news na Australian Defence Force, sa tiko na veivosaki kei na matanitu cici tiko qo, me na voli tale mai e 14. Au sa vaqo, dou. Sa sega tu mada na ilavo. Na saga me da maroroi tiko, qai tukuni tale tiko me voli tale mai, me kena cava tu vei keda na ka sa da cakava tiko. E? Na raica kina ya ni na otioti dodonu ni vaka me nona rai tiko na matanitu, na veika me baleti keda. Keda vinakata me veisautaki na ka kece qo, io. Vaka ga, me da sa na curu yani palimedi, me tiko na keda wiliwili, me da rawa ni veisautaka na cici ni matanitu kei na veilawa ko vesuki keda tu qo. E? Marau ni daru mai veitalanoa tiko, macawa mai qo, sa na tiko karua suli, qasenivuli vakacegu Tamana Levu, me na mai veivosakitaka na vakasama ni kena saga tale me duri na co-op, na noda vakaitavi vakalevu na iTaukei ena cicivaki ni bisinisi. E, baleta na bisinisi nikua, o rai ni vaqo i Suva, Nausori ka, e sega ni, e vica tiko ga na vale qo ni taukei era da taukena. Kena vo kece a 94 na pasede, nodra na vulagi, nodra na India, na China. E? Ia, ya na ka sa nakinaki tu yani kina me da na veisautaka. Sa vakacava mai tau? Donu vavinaka tau, donu vavinaka. Donu taucoko. Ia, sa voqo e 7 miniti me 10. Dua tale na ka ni veiwasei bera ni daru cegu na ka vei dai Ratau. Vinaka Ratau, au na veivakananumi tiko ga vei ira na ilawalawa levu ko ra sa veitokoni tiko mai qori. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka ina kauwai. Qori e vakaraitaka tu ni keda kauwaitaki ira na luveda. Da kauwaitaka tiko na noda veigauna vinaka sa tu mai matada qo. Kau sa kerekere tiko kina vei iratou na gone iTaukei ko ratou tiko qori na veipati palimedi na gauna sara ga qo, ratou tiko na opposition, ratou tiko na coalition. Me ratou yalovinaka. Kevaka sa sini rawa na qaravi ni kawa iTaukei na vanua dou tiko kina qori, dou lako mai. Keimami sa tiko yani qo i tuba, keimami na vakarau colata na vanua oqo. Me da mai cakacaka vata. Ni gole mai. Ni gole mai. Me da na duri na duavata. Na gaunisala ni duavata, me da na mai cakacaka vata, me ra vueti kina. O ira na luvei keimami vata kei ira na luvemudou, kemudou na tiko qori na coalition vata kei na opposition. O ira na luvemudou vata kei ira na luvei keimami, era veiwekani tu. Koya ya na vanua keimami kauwai tiko kina. Me ra na maroroi o ira na wekada, na luvedra kei na luveda, me ra na maroroi kece. Ya beka ga ratou na otioti ni noqu tatau tiko vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu ratou. Vinaka vakalevu tau, sa kaya tiko mai qo Lucy Tanoa, drau bula vinaka turaga, kalougata tiko na ivosaki na program na bogi edai. Sanitiki M Sorilevu, Percy Madison Shoot, bula vinaka. Joa Navunivono, ni sa bula vinaka na turaga. Qo mai Nepani, mai Suva. Titus Lala, Mirani Ernest, Pasi Panene Levu, bula vinaka Tai mai Sacramento. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kemuni na sema tiko mai. Taitusi Lola, na dua na taro tu mai qo vei Taitusi Ratau, ia na cava eratou rawa ni kaya na Law Society me baleta na ruling ni mataveilewai baleta na 1997 Constitution? Okay. Me vakarorogo sara vakavinaka o koya taro tiko mai qori. Na veilewai koya kau lesu mai kina na 1997 Constitution, au a dabe tu i loma. Right. Au a dabe tu i loma, au sega ni mai rogo italanoa tiko i tuba na gauna oqo. Na turaga ni lewa, o koya a tukuna o koya ni sega ni boko na 1997 Constitution. A tukuna o koya na gauna ya. Tukuna o koya, na dokumeni ya qo, o koya qai laveta o koya e dua na drau ni pepa e matai keimami na vakarorogo tiko. Qai tukuna o koya na drau ni pepa na Constitution, tautauvata na drau ni pepa qo, turaga mau vakadabe ratou i ke, au wilika toka. Koya tukuna kina o koya ni sega ni boko na 1997 Constitution. Ia, na kena veiwekanitaki vata kei na noqu tukuna tiko ni minority document ya. Au vakabauta me na matata vinaka tiko ya. Na 97 Constitution e minority document, e sega ni vakadonuya na lewe levu. E a dua na ka bibi. Na kena lai tukuna turaga ni lewa na kena kau lesu mai, e dua tani tale na ka ya. O koya e vakatulewa tiko ga o turaga ni lewa ena nodratou ivakasala na Fiji Law Society. O ratou na vakasala na Fiji Law Society vei turaga ni lewa, baleta na 97 Constitution e vakadonuya na minority, e pro vulagi, e anti taukei. 97 Constitution. E a na vu ni nodratou soli vakasala na Fiji Law Society vei na mataveilewai me tokoni. E sa bera kina ni basika na 2013 Constitution ya. Sa qai mai basika na 2013 Constitution, e pro vulagi tale tu, anti taukei tale tu. Koya ko tukuna tiko kina, na Fiji Law Society ena tokona ga na ka e anti taukei. Koya na tokona ga. Baleta qo na noda vanua na iTaukei, o keda via duri tiko, ko na vanua ya na keda isasabai tiko mai kina na Fiji Law Society. Era tu kina na vulagi. Sega ni dua na iTaukei e vakaitutu tu i loma ya. Vinaka Tau, sa so ni taro beka ya na wekada o Taitusi Lolala. Ilikimi Tai ni Nadresia, rau bula vinaka, totoka na veitalanoa, sa kere kece meda vakaukauwa tiko me veisau tale na matanitu ena veidigidigi mai qo. Vinaka vakalevu Ilikimi. Keirau sa na tatau toka yani na veiwekani, me vaka ni sa voleka sara tiko na 10. Keirau dau tovolea me kua sara ni balavu na veitalanoa, baleta lalawa so na gauna sa so sa na veimoce. Ia vinaka vakalevu Ratau, totoka na daru veiwasei na yakavi nikua. Daru na qai vakanamata tiko na macawa mai qo me na sema mai o Karua Suli. Alipate Cauravou, drau bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai San Francisco. Ka tiko mai o koya, kua tale ni ra kau mai o ira qori. Ira sa tu qori i loma. Era sa cakava tale na veivuke ga a cakava tiko mai. A caka tiko mai ya. Sa donu, vinaka vakalevu. Vinaka levu, au vakabauta ni kevaka wale ga meda sa yalovata ka duavata na kawa iTaukei, eda na qai rawata na ka eda gadreva tiko. Io, levu sara na ka eda mai sese tiko kina, na qito, na lasa, levu ga na vidio da raica tiko na danisi, na mateni, sega tiko ni vakaraitaka dua ni roko vinaka me baleti keda na kawa iTaukei. Ira na vulagi ra wele, cakava ga na bisinisi, toso ga na vaqara ilavo. Sa da raica tiko, sa vica na noda gone sa ra duri mai qo Ratau. Vinaka. I tau mai Navatu, o Semi Tukana kei na nona bisinisi sa cici vinaka tiko qo. Meda veivuke kina, me levu tale na gone iTaukei meda vakaitavi ena cicivaki ni bisinisi na noda vanua. Tau, vinaka sara vakalevu, vinaka vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai. Meda na qai mai sota tale tiko na veitalanoa na macawa mai qo. Vinaka vakalevu Ratau. Sa malo, vinaka vakalevu. Donu. Ni vakacegu vinaka. Vakacegu.